Me yer dan bann diskour ki nou'nn tande, sa mo lipokrizi inn gagn repete san ses kont sa gouvernman dirize par LDS e ki zot inn akiz kouma ipokrit. Msye Speaker, biensir, nou tou nou kone, mwa mo pou rezet sa lakizasion dan son totalite. Me mo ti a kontan vreman met devan sa ki mwa mo konsider kouma lipokrizi. Well, premierman, zis sa vot. Ler 70% i dakor ki sa vot i devret pase, me selman kan i ariv pou sign sa lalwa, zot fer krwar zot pa dakor avek. Sa se lipokrizi, Msye Speaker. Dezieman, lipokrizi i vinn ler parti US, le 13 Zanvie 2016, zis apre ki Prezidan Michel ti deklar ki ti'nn gagn eleksion, ki Konsey de Minis i ti dir pou dir Konsey de Minis inn pran enn desizion pou zot pa pran zot gratite lafin term 2015, e zot ti fer sa kouma enn lanons piblik le 14 Zanvie 2016, e les mwa sit sa ki zot ti dir. President James Michel has said his government's first priority is the welfare of the people of Seychelles. And as a sign of solidarity with those most in need, the President, the Vice President, and all the ministers have agreed to forego their personal end-of-term gratuity payments due to them upon their end of term in office on December 19th, 2015. Me zot kone, pep Seselwa, ki zot ti fer apre? Ekout bien. An out 2020, de mwa avan eleksion prezidansiel oktob 2020, Prezidan Danny Faure ti demann enn lopinion legal konsernan sa larzan forgo avek Attorney Zeneral. E dan son not avek Attorney Zeneral, e mo pou sit ki ti dir dan son not ek Attorney Zeneral. Li dir, "Would appreciate," e ti dir sa le 27 out dan enn not, "would appreciate a legal opinion with regards to the amounts foregone above." At the end of his resignation, on the 16th of October 2016, former President Michel was paid all his dues, including the termly benefits at the end of 2015. The same was applied for other ministers who resigned from service. Danny Faure, 27 out 2020. E si zot anvi kone lekel bann lezot minis sa letan ki ti resign sa letan, non, ki ti'n resign dan preski mem letan, ti ena ansien minis Christian Lionnet, ansien minis St Ange, ansien minis Alexander, ansien minis Benstrong e ansien minis Morgan. Me selman sa de dernie ti resign enpe pli tar, 2017 avek 2018. Me selman, ler zot ti ale, e zot ti form parti sa konsey ki ti dir zot pe forgo 2015. Ler zot ti ale an 2017, 16, 17 ek 18, zot ti pran zot larzan 2015, zot ti al avek. In 2019, e sa se enn memo, enn let, aktielman enn let, sorti State House, ki pe ekrir PS Finans le 11 Septanm 2020, enn mwa avan eleksion. State House, anba direksion Prezidan Faure, li ekrir PS Finans, li dir ek li, "In 2019, government budgeted for funds to pay the remaining cabinet ministers who had not been paid their gratuity for the term ending 19th December 2015, as this was their entitlement under the law, but the National Assembly did not approve the budget." Sa ti apre ki Lasanble Nasional ti kler tors, ti war enn som, ti demande, "Be kwa sa, sa som?" Prezan zot dir, "Be non, be sa ti devret gagn peye depi 2015." Prezan ti dir, "Be pa ti zot ti dir zot pe forgo?" La gro kankan, Lasanble Nasional ti vot kont, dirize sa letan par lider lopozision, Wavel Ramkalawan. Mo kontign zot let. Following legal opinion obtained from the Attorney General, the President has approved for the following payment to be made to the following cabinet ministers from the attached list of outstanding payments due. Misie Vincent Meriton, ansien vis-prezidan, 1.1 milion roupi. Larzan Forgo sa. Macsuzy Mondon, ansien designated minister, 1.1 milion roupi. Minis Jean-Paul Adam, 1.1 milion roupi. Minis Mitcy Larue, 921 000 roupi. Misie Charles Bastienne, 284 000 roupi. Misie Didier Doglé, 284 000 roupi. Misie Wallace Cosgrow, 284 000 roupi. Total, 5.1 milion roupi. Ok? Linstriksion i kontigne. Linstriksion i kontigne. I should be grateful if the Minister of Finance, Trade, Investment and Economic Planning would provide the necessary funds to enable payment of above to be made as soon as possible. Ou kone kot lipokrizi vini, Misie Speaker? Zot ti dir piblikman ki zot pa pou pran. Par deryer, zot al rod lopinion legal, et cetera. Ler i dir zot pran, zot pa vinn dir zot inn pran. Sa se lipokrizi, Misie Speaker. Sa i apel lipokrizi. Misie Speaker, le 10 Desam, enn lot lexanp lipokrizi. Le 10 Desam 2020, lider lopozision ti dir ki sa 50 milion, e sa letan nouvo gouvernman ti fek forme, zot pou al rode kot li ete. E son parti pa'nn vol enn sou ladan. Zot rapel sa parol ler ti gagn dir? Me mo pe les pep Seselwa regarde ki pe pase ozordi devan Lakour Siprem e mem Lakour Dapel lor sa 50 milion, mo pa pou fer komanter plis ki sa. Lor rod sa som, lor nou kote, nou'nn donn tou resours pou lager kont bann avoka ki bann akize pe pey de milion dolar pou defann zot. Lor zot kote, ki zot pe fer? Zot inn vot kont sa bidze, sa lorganizasion ki la pou al rod sa larzan, ACCS. E toulezour, Misie Speaker, zot dekouraz ACCS atraver zot bann parol e son bann avoka, e sa lalit ki zot pe anmene pou rod larzan ki pep Seselwa inn perdi. Selman zot dir zot pe lager pou pep Seselwa e zot pe rod plis larzan pou pep Seselwa. Se sa ki apel lipokrizi, Misie Speaker. Lot lexanp lipokrizi, Misie Speaker, se lakizasion personel kont mwa. Me Onorab, ou rapel bien, atraver ou, Misie Speaker, ki ou ti lor FPAC ansam ek mwa depi 2016 ziska 2020. E mo krwar zot a rapel, sa wi, ti FPAC ki ti travay, sa pep Seselwa ti apresie. Zot ti prodwir rapor, son chairman ti pa lot ki Prezidan Wavel Ramkalawan. E parmi bann size ki nou ti amenn devan, sete zisteman sa ki ou ti koz lor la yer, sa zafer frod ek Irish. Nou'nn rod tou sa file, Onorab. Tou sa bann file ki nou'nn kapav gagne lor la. Nou'nn amenn boukou bann dimoun ki ti inplike ladan. Nou'nn amenn ansien sekreter Deta, ansien sekreter zeneral State House, gouverner Labank Santral, ansien gouverner Labank Santral, direkter FIU. Nou'nn amenn tou sa dimoun konserne ki ena pou fer avek bann peyman ki zot ti pe pey Solas BO, Declan Barber, Intelex, Daniel Technologies, Barry Galvin, Calendula, e laplipar sa bann lakonpagni ti kan, sa bann gro peyman, ant 2015 avek 2019. Laplipar zot ti dan sa letan. Mwa, kan mo ti kite dan gouvernman, 2012, Onorab. 2012, mo'nn kite mwa. Selman zot leker i fer mal ki mo'nn kit sa vie kannot, akoz mo'nn fatige ek sa bann kalite koripsion, lipokrizi ki ti ena, mo'nn ale, ziska ozordi zot ankor pe akiz mwa. Be, Onorab, li sinp. Ou konn lalwa tre bien, zot konn lalwa tre bien. Sak fwa zot gagn loportinite, ou ti ladan, ou ti signe. Be nou ti lor mem komite nou. Zame ou'nn kapav amenn enn dokiman pou montre, pou dir mwa, mo'nn donn linstriksion pou pey Solas BO, Declan Barber Intellects, Barry Galvin, Kalendula, sa bann lakonpagni offshore ki zot inn etabli isi, selman zot ti pe kont, zot ti pe lager, selman zot fer krwar zot pe lager kont blansisaz larzan, blansisaz pe pas anba zot nene, zot pa ti war. Ou kone, Msye Speaker, fer mwa rapel sa sanson par Stanley Beaufond. Ler li ti dir, "Yer oswar nou ti dans ansam, bomatin ou tret mwa mazanbi." Me, Onorab, se exakteman ki ou'nn fer. Nou ti pe dans ansam, nou. Nou ti lor FPAC. Nou ti pe prodwir tou sa bann dokiman. Apre, ou vinn dir, pou dir, pa sa bann zans ki ti fer tou sa la, sete mwa. Be akoz zot fer sa? Akoz zot malonet? Akoz zot ena lipokrizi? Se sa ki apel lipokrizi, Msye Speaker. Mo ti a kontan, Msye Speaker, adres zot prezan lor sa lot size ki zot inn leve. E sa size apel back pay. Zot inn donn linpresion Seselwa ki travayer servis piblik pe selman gagn logmantasion an avril 2025, tandis ki bann apwinte konstitisionel, zot, zot pe gagn enn back pay 10% depi avril 2023. Se sa ki zot pe donn linpresion. Ankor enn fwa, Msye Speaker, enn bat latet premie klas. E mo explik zot akoz. Tou travayer servis piblik ti gagn logmantasion kom swivan: 5% an 2019, 10% apartir avril 2023. Tou travayer servis piblik inn gagne. Apartir, mo repete, avril 2023. E la, apartir avril 2025, ankor 7%. Ki gouvernman ti fer pou constitutional appointees antretan ki tousala inn arive? An 2023, nou, nou ti fer provizion. Mo repete, an 2023, bidze ti fer provizion pou 10% pou constitutional appointees, parey travayer servis piblik ti gagne, me nou pa ti peye, akoz ti ankor ena enn deba lor kwa ki ti pou rezonab e ti pou bizin pas enn lalwa an 2023 ki pa ti gagn fer. E sa lane 2024, nou'nn tom dakor ki constitutional appointees devret gagn zot osi. Peye apartir avril 2023, parey travayer servis piblik inn gagne. Alor, vi ki travayer servis piblik inn fini gagn zot 10%, e biento zot pou gagn ankor enn 7%, nou'nn sinpleman dir, anou pey constitutional appointees zot 10% apartir avril 2023, parey travayer servis piblik inn fini gagne apartir 2023, avril. Anefe, Onorab Aglae, parski ou ti lev sa pwin, ou ti dir si nou ti fer sa, ou ti pou tom dakor avek. Be Onorab, nou'nn fer exakteman sa ki ou'nn dir. Alor, ou devret vot an faver. Selman mo konpran ou, mo kone kot zot lord li sorti, ou pa pou kapav fer. Rod enn lot leskiz. Anefe, si zot krwar dan zot prop parol, ki zot kont sa logmantasion, e zot krwar sa larzan li devret al pou benefis pep Seselwa, mwa, mo ena enn propozision. Mo ena enn propozision pou zot. Apre ki sa lalwa inn pase, ki zot inn fini dir zot pou vot kont, me zot fer koumsi zot napa swa akoz lalwa inn pase. Zot napa mazorite zot. Be alor, mwa, mo fer sa propozision avek zot. Pou zot tou ki US dan sa Lasanble, ki zot dir zot kont. E mo pou pas avek bann ansien manm SPPF osi, ki pe tous zot logmantasion dan zot pansion, si sa i pase. Fer kom swivan. Fer enn standing order. Rann sa extra larzan ki zot ti pe al gagne, ki zot pou gagne, e mo dir zot ki nimero kont zot pou met li ladan. 14196, Labank Santral, sa se kont pou nouvo lopital ki pou al pou benefis pep Seselwa, parski zot dir zot anvi benefis al kot pep Seselwa. Met dan sa kont. Fer enn standing order. Prezan, si zot krwar zot pa devret kontribie ver lopital, mo donn zot enn lot kont pou zot anvoy ladan. Li apel 1401, kont gouvernman, e zot a dir nou si nou devret pey sa dan welfare oubien dan ki kont ankor ki zot krwar sa larzan devret ale. Sa i apel put your money where your mouth is. Mo oule osi adres sa size logmantasion ki zot kontign fer krwar, zot kontign fer krwar ki Konsey de Minis ti donn zot lekor, premie kiksoz ki zot ti vinn o pouvwar an 2021. Mo oule koz lor la mwa zordi, akoz zot inn koz enn kantite fwa lor la zot. Ankor enn lot fo konsep e bat latet, e mo pou explik sa an detay. Sa bann allowance ki zot pe site la, entertainment, telephone, medical, et cetera. Sel kiksoz, pep Seselwa, ki sa gouvernman inn fer ler nou'nn vini an Oktob 2021, enn an apre ki nou'nn vini, ok? Se nou'nn met enn limitasion. Mo repete, enn limitasion lor kwa ki ou kapav depanse anba sa bann diferan heading, akoz anba zot lepok, zot ti pe depanse san limit. Zot ti depans lor entertainment, telephone, medical, e souvandfwa boukou pli o ki sa ki ozordi, ena enn limitasion lor la. Se sa ki mo anvi pep Seselwa i konpran. Ti napa okenn logmantasion. E mo pou donn lexanp. Mo pou donn zot lexanp. Par exanp, pou entertainment, kot ti ena sertin minis ki toulezour li aste takeaway pou li ek son lantouraz, ki aste trwa, kat takeaway par zour, li anvoy son claim pou refund. Be si ou aste trwa takeaway dan enn zour, 50 roupi sakenn ozordi, imazine enn tipe plis, ou'nn depans 150 roupi par zour pou 30 zour, akoz ti ena samdi ek dimans tou ladan sa. Inn fini vinn 4500. Prezan, pa fini la. Ou al restoran, ou ena enn bil 3000 roupi. Ou anvoy ankor, li vinn 7500 la. Enn lot zour, ou al enn lot landrwa pou entertainment, li vinn 4000 roupi. Ou met ladan mem, fini ariv 11500 la mem. Zot ti peye, ti napa okenn kontrol. Personn pa ti dir non, non. Li dir ou sa entertainment peye. Ou kone ki nou, nou fer ler nou vini? Nou dir, get sa. Anou met enn limit lor ki kantite ou kapav claim anba entertainment. E nou'nn redwir sa. Ti ena ti pe pey 15000 roupi par mwa entertainment, 20000 roupi par mwa entertainment. Kone konbien nou'nn done? 5000 roupi entertainment maximum ki ou kapav claim. Sa larzan pa vinn kot ou sa. Si ou depanse, ou demann enn refund. Li pa gagn peye dan ou kont direkteman, otomatikman sa, pa ti koumsa. Mo donn enn lot lexanp ki zot pe koz lor la, ki nou'nn fer ogmante. E mo montre zot ki manier nou'nn redwir, nou pa'nn ogmante, Msye Speaker. Medikal. Ti napa okenn limit lor lakantite ou ti kapav reklame lor medikal. Ti napa. Pou enn minis, ti napa. Kikfwa ou pa ti kone, Onorab, ou bann koleg ti kone zot. Parski nou'nn war record. Si ou al kot enn dokter prive e ou vinn ek ou invoice 4000 roupi, 5000 roupi, lokal sa, zot refund ou. Ou al kot enn dantis, ou'nn fer ledan, et cetera, ou vinn ek ou ti invoice 3000 roupi, zot refund ou. Ou al rod enn linet, ou pa aste ou linet, 5, 6000 roupi, zot refund ou. Ler ou gete kantite ou gagn refund, ou kapav dan enn peryod 3 mwa gagn refund 11, 12000 roupi. Ena bann ka koumsa. Ok? Ou kone ki nou, nou'nn fer ler nou'nn vini, Msye Speaker? Nou'nn dir dan enn lane, enn lane, ou a gagn ou enn total refund 10000 roupi. Pa 15000 roupi dan 3 mwa. Se sa ki nou'nn fer. Nou'nn met enn limitasion, nou'nn redwir aktielman depans gouvernman. E si zot get bidze State House, bidze bann minis, tousala inn montre rediksion. Tou. Selman zot akiz nou, zot akiz nou komkwa nou, nou'nn ed nou lekor, ler nou, nou'nn redwir sa depans ki zot ti pe fer. Msye Speaker, ena enn lot kiksoz ki mo anvi pep Seselwa i kone, ki nou'nn sanze e ena enn linpak ase inportan. State House dan sa letan ti ena sa ki apel enn slush fund. Enn slush fund ki ti 10 a 15 milion roupi tou le lane. Tou le lane, slush fund, i ti vinn anba security. Nou'nn tire dan bidze State House. Pa existe. Ou kone ki zot ti fer ek sa? Prezidan ti kapav servi sa slush fund manier li anvi. Lanvlop gri ti marse, inkli pou sertin minis ki ti pe gagne. Apar tou sa bann allowance ki zot ti pe gagne. Se sa ki nou'nn redwir kouma nou'nn vini. Nou pa'nn vinn ed nou lekor, nou. Nou'nn vinn redwir labi ki ti ena dan State House. Se sa ki nou, nou'nn vinn fer. E sa ki zot ankoler, se sa ki zot dir ler nou ti vini dan State House, nou ti war larzan tro tigit, prezan nou'nn vinn ogmante. Se sa bat latet ki zot pe bat latet Seselwa. Prezan, mo pou vinn lor enn lot pwin ki zot ti fer monte yer. Capping. Zot dir koumsa, mo krwar ti Onorab Cosgrow, li ti dir koumsa, nou, nou'nn met capping lor bann travayer servis piblik, me nou pa'nn met capping lor constitutional appointees. Ankor fo, Onorab. Larepons li sinp. Ti napa capping lor sa 10% ki nou, nou ti otorize avril 2023 pou bann civil servants ki gagn peye depi avril 2023, zot pe gagn peye zot 10%, zero capping lor la. Ou kone kot nou'nn met capping, non? Nou'nn met capping apartir avril 2025 lor sa 7%, akoz nou krwar civil servant, e sirtou bann ki gagn par lao 20 000 roupi, zot inn deza gagn 5% 2019, zot inn gagn 10% san capping an 2023, e la li rezonab pou sa logmantasion gagn capped at 1500. Ankor, akoz nou krwar pou nou ed tou dimoun e nou krwar pou nou ekonomiz larzan gouvernman. Se tou ki nou'nn fer. Alor, sa bann largiman ki nou pe blok enn, nou pa pe blok lot, li konpletman fo. E sa capping pa pou apply lor constitutional appointees pou lasinp rezon ki zot pa pe gagn 7% zot. Zot pa pe gagne, parski zot pa dan Bill. Msye Speaker, mo pou al lor lezot pwin ki zot ti mansione. COVID. Mo tann inn gagn mansione, mo tann zot pe dir pou dir ti napa responsabilite, et cetera. Msye Speaker, ler nou koze, nou bizin koz ek bann fe. Nou pa kapav zis koz dan vid, nou napa statistik, nou pa kapav konpar nou kont enn lot pei. Mwa, mo pou dir zot, al lor enn website ki apel https www.worldometers.info/coronavirus. Al lor la. Li enn bann sit renome pou donn statistik lor coronavirus bann pei. E zot a trouv sa bann statistik kom swivan. Son statistik, li, li donn depi Zanvie 2020, depi le 29 Zanvie ziska Avril 2024. Apre sa, zot inn arete obzerve akoz COVID nepli enn issue apartir sa lane, Avril 2024. Pou tou bann pei dan lemonn, zot inn done. Mwa, mo pou sit zis sa ti statistik ki koz lor lanmor par milion zabitan ki ou ena. Biensir, nou napa 1 milion, nou ena 100 000 Sesel. Alor, mo'nn konverti sa sif pou reflekte lanmor par 100 000 nou bann popilasion. Alor, ekout sa bann statistik, Msye Speaker, zot a ziz pou zot mem. Lamerik, USA, 364 lanmor par 100 000 zabitan. 364. Langleter, 339 lanmor par 100 000 zabitan. Laswed, 268 lanmor pou 100 000 zabitan. Lafrans, 256 lanmor par 100 000 zabitan. Lalmagn, 218 lanmor pou 100 000 zabitan. Liksanbourg, 192 lanmor pou 100 000 zabitan. Sesel, nou ti Sesel, 173 lanmor pou 100 000 zabitan. Pli ba ki bann gro pei devlope ki ena pli bon vaksin dan lemonn. E zot pe blam nou ek nou vaksin. Nou ti vaksin ki zot dir pa ti'nn teste. Selman, li ena mwins lanmor ki dan bann pei indistrialize. Li ena mwins lanmor ki 67 lezot pei dan lemonn. Sesel inn fer pli bien. Akoz, mo pa exper ladan. Selman mo mazine, nou ti enn parmi bann premie pei pou koumans vaksinasion. Plis ki 70% nou popilasion ti'nn fini vaksine pandan 3 mwa depi Zanvie 2021. E le 26 Mars 2021, nou ti reouver nou airport, si zot rapel bien. Le 26 Mars, nou ti reouver nou airport, akoz nou ti'nn vaksinn preski tou nou popilasion, malgre, parey zot pe fer la, zot pe dir zot pa dakor, zot ti dir zot pa dakor ek sa program vaksinasion. Zot ti amenn enn kanpagn kont vaksinasion. E si nou ti ekout zot, Msye Speaker, ozordi, okenn Seselwa pa ti pou gagn okenn logmantasion, parski lekonomi ti pou'nn fini fayit, Msye Speaker. Ti pou napa okenn sa bann zafer ki zot pe dir. E si nou ti pou ekout zot ankor, welfare, zame ti pou gagn ogmante parey nou fer, akoz pei ti pou fayit. E si nou ti ekout zot, etidian, Mr Speaker, pa ti pou al etidie, ti pou napa larzan pou etidian al etidie. Lakaz pa ti gagn fer, akoz zot ti dir koup linfrastriktir zot. Semin pa ti pou gagn fer, koup linfrastriktir. E ozordi, dimoun dan sid partou, partou, tou bann semin pe gagn fer, Sid Mahé, Air Seychelles, li osi ti pou fayit, parski ti pou napa larzan pou soutenir li. Personn pa ti pou kapav negosie sa 150 milion dolar ki nou ti dwa. Ozordi ki nou war, Air Seychelles, atraver bon desizion, nou pe koz lor responsabilite la. Air Seychelles ozordi pe refleri, profitab. Lopital La Digue, Onorab Rocky, zame ti pou'nn gagn fer. En promes zot inn koze pandan 20 an. Nou ti pou dan mal, non, akoz tou dimoun ti pou malad Sesel. Nou'nn delivre, dan 2 an nou'nn delivre en lopital La Digue. Welfare inn ogmante, Mr Speaker. Allowance etidian inn ogmante. Zanfan inn gagn goute. Nouvo terminal inn gagn fer Praslin. Nouvo por inn gagn fer La Digue. Sewage pe gagn fer La Digue. Lalit kont drog, li en sikse. Dav inn amare, trwa, mo krwar, la kot Coast Guard inn amare. Nou pe al koul zot biento la. Nou pe al koule tousala. Lalis li tro long. E la prezan, US li le vinn donn nou leson lor pran responsabilite. Be mo krwar, le numéro que vous avez composé n'existe plus. Zot ti nonm STC. Inn fer profi 60 milion. Wi, nou, nou fier ozordi, STC inn amenn en gran lalit pou anpese ki pri marsandiz i pet plafon, e atraver son bann sistem RRP, MRP, etsetera. Ozordi inn reisi pez linflasion dan pei. Me zot kone akoz STC inn fer profi? Akoz inn koup tou sa bann labi ki ti existe avan. E zot konn sa tre bien zot, mo pou sit zis enn. Zot parti, Parti Lepep, ti fer STC pey zot 10 milion roupi tou le lannen pou 5 an, 2013 ziska 2018. 10 milion roupi toulezan pandan 5 an, li vinn 50 milion roupi lanmem. Ler nou ti kler tors lor sa tranzaksion, e Onorab Lider Lopozision ti la li, parski nou ti dan komite FPAC ki ti fer sa travay. Inn sign rapor tou. Inn sign rapor. Zot ti oblize kas sa laranzman e pep Seselwa note ki zot ti fer ler zot ti kas sa laranzman. Nou dekouver pe pey 10 milion tro boukou. La zot ti vini, zot vinn kot STC trankil, zot dir, "Get sa, olie pey nou 10 milion tou le lannen, nou a pas ou sa bay later." Sa bay later, mo pa kone, zot ti gagn gouvernman zot. Mo pa kone konbien zot inn peye, nou pa ti ankor gete, ti napa dokiman. Apre, zot dir ek STC, "Be kone kwa fer? Pey nou 17 milion roupi prezan, anplis ki 150, e nou a pas sa bay lor ou." Kone konbien total inn arive ziska koumsa? 50 ek 17, 67 milion roupi perdi inn al kot Parti Lepep. Apre ki zot dir ek bann travayer Maison du Peuple? Napa 10% pou donn zot, e zot pe rod back pay, be ki back pay zot pe al rode ankor ladan mem? Kone ki zot inn fer? Sertin zot inn mem bizin kite ale, akoz ti dir zot napa larzan, zot pe fatig zot ek 60 milion roupi STC ki'nn fer profi. Kone akoz? Pa'nn al kot Parti Lepep sa 60 milion. Sa ki fatig zot. Mr Speaker, dan zot dezespwar, mo'nn tann zot ariv lor size dizef, ena ki'nn al rod dizef, pa'nn gagn dizef. Mo pa tro kone kalite dizef, selman mo a sit zot, mo a sit zot bann pri dizef. Akoz zot inn mansione pri dizef inn monte. Ti sorti sa kote laba. Koumsi Onorab Gabriel ki ti koz zafer dizef. Onorab Loze, eskiz mwa. Selman li sorti sa kote latab. Mo'nn bien dir sa kote latab. Ok. Ok. 2018, pri dizef, 3 roupi. E sa mo'nn gagn sa avek bann zofisie livestock. Nou'nn fek rode yer. 2019, 4 roupi. 2020, 4 roupi 50. Akoz Covid ti pe vini la. 2021, 5 roupi. 2022, 5 roupi. 2023, 3 roupi 50. 2024, mo'nn rod bann sif dernie pri dizef ki mo'nn gagne. Golden Eggs, 3 roupi 33. Cold Storage, 3 roupi 50. Cliff Farm, organik selman, 4 roupi. Montagne Posée, 4 roupi. Mohan Shopping Centre, 4 roupi. By right Plaisance, 5 roupi. Zeneralman, pri 2018 ki nou pe gagne azordi. Alor, oli problem? Zot anvi koumsi sa pri mont pli o ki sa? Zot anvi montre pou dir nou pa pe travay, nou napa responsabilite? Nou ena responsabilite. Nou, nou pe fer tou pou tenir sa pri kou lavi pou Sesel. Nou, nou pe demann fer zis enn kiksoz. Li pe donn enn logmantasion 10% tou bann apwintman konstitisionel apartir avril 2023. Akoz sa dat avril 2023? Se parski tou travayer servis piblik ti osi gagn zot logmantasion apartir avril 2023, e sa ki nou pe propoze, sa logmantasion 7%, sa se pa pou constitutional appointees, sa i pou vinn pou bann travayer servis piblik apartir avril 2025. Mo le fer rapel pep Seselwa ki anba lalwa, revizion saler constitutional appointees i sipoze gagn fer toule 5 an depi 2008. Alor, dernie fwa i ti gagn fer, ti 2013, 5 an apre 2008. Son lot revizion ti sipoze gagn fer an 2018. Me mo krwar lamans pwalon ti inpe so sa letan, US pa ti zame oze pran desizion ki zis, onet e transparan, e alor zame zot ti reviz sa salary table pou enn group travayer ki inkli executive, zidisier, National Assembly, Auditor General, Ombudsman, Electoral Commission, CAA, PSAB, bann ansien anbasader avek Attorney General. Sa bann dimoun koumsi zot pa bann zanfan Sesel, zot. E mo pa kone ki zot inn fer. E zot kone ki rezilta, zot pa'nn reviz sa toule 5 an? Kone ki son rezilta azordi? Enn dezord, par exanp. Depite Oditer Zeneral, li gagn plis ki Oditer Zeneral. PS, li gagn plis ki minis, ki pa ti leka an 2008 ek 2013, akoz revizion ti gagn fer regilierman. Me depi sa, zot inn perdi. Koumdir Onorab Gill, zis sertin ti'nn okip zot e les enn dezord pou enn lot dimoun vinn netwaye. Zot kone lekel ki pe vinn netway sa? Prezidan Ramkalawan ek enn gouvernman LDS serye ki azordi pe vinn netway sa dezord ki zot inn kite. E les mwa lir enn post ki fek sorti, fek sorti enn post anba Seychelles Daily. E, Msye Speaker, eskiz langaz, li pa mo, mo pou sey kot li, si ena enn mo ki inpe mal, mo ava demann leskiz. Sa madam i dir kom swivan. Li lor Seychelles Daily, mo pa pou nom so non, zot ava al gete zot mem. I fer mwa araze ler mo tann bann US dan Lasanble e lezot gran savan lor Facebook pe sey anbet Seselwa lor sa zafer ogmantasion saler e back pay. Zot pe koz lor saler politisien e bann ki'nn gagn gro saler. Sa ki zot pa pe dir, sa ki zot pa pe dir, se ki parmi sa bann dimoun ki pou gagn sa logmantasion, ena bann travayer konsiansie ki pe donn tou dan zot travay, ki pa gagn enn gro saler. Zot pe struggle. Pourtan, letan nou ti gagn 10% logmantasion saler an avril 2023, zot pa ti gagne akoz zot i bizin pas dan Lasanble, exakteman ki mo'nn dir. Mo war mo piti pe fer son travay ek lamour. E souvan, enn mama sa, mo war sa, mo piti pe travay, fer son travay ek lamour, e souvan pe travay ziska tar dan lannwit, ler boukou bann ki pe konplint pe dormi. Pourtan, li pa ti gagn sa 10% logmantasion an avril 2023. La, ler li pou gagne, eski pa normal ki backdate depi avril 2023, ler tou dimoun ti gagne? Eski pa enn travayer Seselwa li osi? Li dir, Onorab Pillay, li koz zis lor lapey teachers, akoz, pa pou dir exakteman, koumsi enn son fami, enn teacher. Savedir, li pe lager pou son fam? Be sa bann mazistra, zot pa imin zot? Zot pa deserve enn logmantasion kan lezot i gagne? Si ou fam i gagne, ou ankor pe lager pou donn li plis selman, mo piti, ou pou vot kont pou li? Samem sa ki nou pe fight pou Seselwa sa? Zot pe sey zwe lor moral Seselwa e zot bliye ki an votan kont, zot pe vot kont enn logmantasion pou zot frer e ser Seselwa ki pa'nn gagn okenn logmantasion parey lezot travayer e pa gagn gro saler, gro allowance parey zot. Lipokrizi dan tou son splander. Li fini koumsa. Sa post i lor Seychelles Daily, I pa enn text imaziner ki mo'nn gagne, e zot kapav al gete pou zot mem. Msye Speaker, nou, nou pe sinpleman swiv nou lalwa, fer sa ki bien pou asir lazistis, asir latransparans e montre pep Seselwa laverite parey i ete. Sa logmantasion ki sa lalwa pe propoze pou kout pei, mo repete, sa logmantasion ki nou pe propoze pou kout pei 8.4 milion roupi extra par an pou kouver sa 10% pou sa bann pos ki mo'nn dekrir. Enn som ki mwins ki US ti anmase ek STC par an depi 2013 ziska 2018, e nou pa kone lekel ki'nn benefisie avek ozordi. E sa, i dan enn rapor sinyen par tou bann manm komite, inkli Onorab Pillay, sa letan. E la, ler pou vote, mo'nn fini war ki direksion zot pou fer sa manev. US ki nepli ena largiman pou vot kont prezan, zot inn gagn lord pou vot kont. Wi, zot pou vot kont. Me pran sa larzan, e zot bann dirizan osi pou fer parey. Apre pep Seselwa pou krwar ki zot pe lager pou zot, tandis ki enn sou larzan later ki zot pe vann, inkli mo tande Payanke osi la pe vann laba Praslin, larzan STC ki zot inn anmase, etsetera, zot prop travayer Maison du Peuple pa'nn gagn sa 10%, e sertin pe fini gagn met deor, dir napa larzan pou peye. Se sa lipokrizi, Msye Speaker. Alor, mwa, finalman, mo rekomann sa Bill pou zot laprovasion. Mersi boukou, bann manm LDS, pou siport sa mosion ki pou amenn lazistis e ranforsi tou nou bann linstitision konstitisionel, pa zis ozordi, me pou plizier lane e pou plizier zenerasion ankor. Mersi boukou, Msye Speaker.